Gwobrau Selar yn Faberystwyth. Nes i weld ti yn Aberystwyth yn y glaw gyda, yn cerdded rownd Aberows cyn y gwobrau. A dyna di trac sain i'r cyfweliad yma fan. Ysgol sy'n maen yn y cefndir. Hei, llongyfechiadau ar dy wobr gynta di heno. Be nes di ennill? Fideo o flwyddyn. A rili pwysig i fi oedden ni'n bach o wael ar yr fideo na ddim dod allan am flwyddyn ar ôl i'r gan dod allan. So, Ond does na ddim ots? Dim kind of ddim ots, ond gobeithio yn y dyfodol fydden ni'n gallu ryddhau traciau llaw yn llaw efo fideos. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n neud fwy yn Cymru, achos mae o'n un o'r pethau sy'n mynd llaw yn llaw efo ryddhau trac dyla bo na bath i rwy'n weld. Yn wedi dod ddim yma, mae kids, dwi'n cyfarfod gymaint yn nhw sy'n gwylio cerddoriaeth. Maen nhw'n mynd ar ei teledu sydd ar y we. Maen nhw'n gwylio YouTube a maen nhw'n gwrando ar gan. Be dyn ni'n deud? Mwy o fideos? Pa ddim, da? Ni angen mwy o fideos. Grewch mwy o fideos! Dwi'n mynd i fod yn dweud os yr 80s! Os dim angen arian, guys, just bach o syniadau. O GoPro ar ni ffilmio'r fideo ar ni benderfynu ffilmio bob dim dros yr ha, achos oedden ni eisiau cofnodi fo, cofio fo. A nath Gwion, diolch yn fawr o'n Gwion, Gwion Meredydd o Antenna, roed yr holl beth at ei gilydd i ni. A dwi di anghofio diolch iddo fo ar y llwyfan gyna. So mae gen i diod neu ddau brynu i Gwi. Na fe, a mae dy gigs di yn ddiweddar di bod yn chwedlonol oes. O Dolig, yn Gnarfon, ac yn Mangor, oedden nhw'n cicio off yn dydyn. Oedd y fideos o'n i'n gweld o'r set yna'n ffantastig. Ti'n chwarae hen o'n Gwobrau Selar fan hyn Aber. Ti'n edrych mai, mae'n siŵr? Yndw, dwi'n, mae'r matab di fod dda. Da ni'n lwcus iawn i gael bobl yn dod i'r gigs. A fel dwi wedi dweud o blaen, dwi'n meddwl beth bwysig wan ydy bod ni'n gallu argymell wan, gweddill y sîn i'r bobl sydd wedi wasio ni, achos dio ddim yn just cwpl o fandia, mae o'n sîn rili gyfoethog ar hyn o bryd. Mae Ysgol Sul sy'n y cefndir, mae gen chdi Tsunami, Eira, Candelas, gormod i sôn amdana. Rogue Jones, sydd yn anhygoel, a dwi wedi cyfarfod nhw hynny, maen nhw laff, so dwi'n fan mawr o hyn ymlaen. Dyna beth sy'n neis am heno, mae pawb yn cwrdd y pawb, siw beth ti'n cwrdd y pobl, ti heb gwrdd o blaen? Mae'n laff, a gweld bands dwi heb di gweld o blaen hefyd, achos dim yn aml ti'n cael yr gymysgedd yma o fans yn chwarae fe gilydd, achos mae yna reswm pam mae pawb yma heno. Mae yna rwy'n di pleidleisio dros nhw, so da ni yma. Brill. Ei, diolch Ows! Diolch yn fawr iawn.